Ok, pues. Explicaciones sobre el carro. Un BMW. Ahí está, para el que quiera saber. M6. 507 HP. Órale. 5.0 motor. Ajá. ¿Qué más? Oh, B10. B10. That's it. Y es todo. Es un M6. Y ahorita oigan cómo ruge el león. Chingón ruge. Hey. Y ahora, al acabar el trabajo, voy a dar la hacer la uva. A darle la vueltecita ahorita, vamos a ver. Dale pues. Manual, Exacto. 2 velocidades, 6 velocidades, ligerita. El tiburoncillo mío, Dios. Pero muerde. Ah, claro. Arre con la que barre. Rápido el carro, no los primeros y segundos aguanta aquí. No los cargaron, no aguanta. Está chulada, chulada.